bik ah min thiang thangṭhat ko seh. Tlang thiang rak suaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih pe ko hna seh. Tutan kan crusade ah Hebrew cauk kan cawnmi si. Zahan zan ah khamnak kan zoh i tuzan ah dal hnihnak kan zoh lai i tlangpi ah khan khamnak ngan tiah a ti. Tuzan thawngṭha kan hrawm dingmi hi a liannganmi khamhnak ti si lai. A liannganmi khamhnak. Hebru cakuat hi zahan zan zong ah ka chim cang i Hebru mi a simi hna cuarpar ai tarmi hna lakah Abraham chan in cuarpar a rak i tan i Moses nawlbia kha Pathian lungtonnak a si tiah rak i cawnpiak in kum thong tampi cuti ning te cun a rak i cawnpiakmi hna kha Pathian nih vawlei misual khamtu dingah a fapa Jesuh Khrih a pek i khamhnak tlamtling vailamtahnak ah a kan limpiak hnuah Jesuh Khrih nih lamkaltu hna nih Pathian lungtonnak ding ca le vancung khua kan kai khawhnak ding caah hin Moses nawlbia zulh hi a herh lo i Moses nawlbia zulhnak thawngin khamh kan si lo i a fapa Jesuh Khrih zumhnak thawng lawnglawng in khamh kan si timi thawngṭha an chim i an theih tikah zumhnak in a cohlangmi hna kha minung phun nih an i ṭhen i cuarpar tan veve mi miphun ah khan Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka bawi a si tiah a cohlangmi Khrihfa le Moses nawlbia zulh hi Pathian lungtonnak a si tiah Jesuh Khrih cohlang loin Judah biaknak tangah a ummi hna phu nih an um i cu Jesuh Khrih zumhnak in a cohlangmi hna cu Judah mi hna nih cuarpar nan i tan lo i Moses nawlbia hi nan zulh lo ahcun Jesuh nan zumhnak thawng menmen hin vancung khua nan kai hrim hrim lai lo. Nan tuahsernak a langh lo ahcun tiah zumhnak si loin tuahsernak an chapter hna caah cu biatana cun mi cheukhat nih an i fian lo caah an zumhnak kha tluktak in nawl na zulh duhnak salah tan ṭhan duhnak lungthin an nei i cu hremnak a tuarmi hna thazaang peknak caah ca a kuatmi si. Biakam hlun le biakam thar khamhnak tiah tuchun ah kan cawn i cu chung cun Bible ca kha hleiten ka rel ti lai lo, zeicahtiah caang khat hnu caang khat in ka chim lai caah. Cucaah a ping i kan kal sual nakhnga lo kan theihmi biatak kha fek tein kan i tlaih awk a si. Vancungmi hna pekmi bia hmanh kha a hmaan ti a si. A zul lomi le a ngai lomi cu dantatnak hmuh awk an i tlakmi kha pek an si ahcun kannih khamhnak hi tluk a nganmi hi zeirel lo in kan um ahcun zeitluk in dah dantatnak cu kan ruat lo chinchin lai. Hi khamhnak cu a hmasa bik ah Bawipa hrimhrim nih khan a thanh i a theimi hna nih khan a thanhmi cu a hmaan tiah an kan chimh. Cu pinah annih nih tette an khaanmi kha a hmaan tiah Pathian nih hmelchunhnak le khuaruahharnak le a ṭhawnnak in tuahmi thil phunphun kha a tuah i Thiang Thlarau laksawng kha a duh ning in a phawt hna. Pathian nih vancung pennak kha vawlei ah karh seh ti a duh caah Eden dum a ser i cu Eden dum a sermi ahcun amah muisam keng in a sermi Adam, amah muisam keng in a sermi minung chungah Pathian muisam cu Jesuh Khrih kha a si tiah zan zong ka chim i minung sual i a tluk hlan ah khan minung kan ser hna lai i kanmah bantuk an si lai i kanmah muisam an keng lai tiah a ti tikah Pathian nih Adam le Evi cu thlarau lei in a ser hna i Pathian muisam a simi a fapa Jesuh Khrih kha Evi le Adam kha zanlei ni neu ah fellowship a tuah hna i nunnak thingkung kha an thlarau caah an ei i. simi Jesuh Khrih Pathian muisam keng kha Evi le Adam chungah a nun tikah zei ṭhawnnak dah an neih tiah cun cu Pathian nih a sermi vawlei le Eden dum chungah cun sermi thil vialte uk khawhnak ṭhawnnak kha Pathian nih Evi le Adam cu a pek hna. Pathian nih thangṭhat siseh. Ṭihnak nih uk hna lo i thihnak nih uk hna lo i thinphannak nih uk hna lo i sermi thil vialte kha Evi le Adam nawlngeihnak tangah Pathian nih a chiah i Adam nawlngeihnak tangah a chiah caah van in Pathian nawlbia a rak buar i vancungmi a rak si nain Pathian nawlbia a buar ruangah vancung ah umnak nawl a ngei ti lo i vulei ah an van thlak i Satan tiah an ti i Lucifer hi vancung i a um lio ah hin thangṭhatnak vialte lakah a lu bik a si. Thangṭhattu dingah Pathian nih a rak sermi si. Sihmanhsehlaw thangṭhattu ding i sermi Lucifer kha Fapa Jesuh Khrih tawhnak phuntling in a thawk tikah ai zoh tikah an hei thangṭhatmi Pa, Fa, Thiang Thlarau kan timi kha vancungmi rel cawk lo nih hin a thiang, a thiang, a thiang. A kan sertu Pathian cu a thiang tiah ahohmanh aana in fial chom hau lo te hin vancungmi rel cawk lo nih khan Pathian cu a thiang, a thiang, a thiang. A kan sertu Pathian cu a thiang tiah an thangṭhat. Pathian nih thangṭhat siseh. Ahohmanh nih aana an fial hna lo. Zei ruangah dah an fial hna lo nain an thangṭhat tiah cun thangṭhat tlak Pathian a si kha an mit in an hmuh. Hallelujah. Thangṭhat tlak Pathian a si kha an mit in an hmuh. Sunparnak pek tlak Pathian a sinak kha an hna nih a theih. Cucaah zeizong vialte sertu Pathian a si kan hngalh caah a thiang, a thiang, a thiang. A kan sertu Pathian cu a thiang tiah ahohmanh nih aana i fial chom hau lo hin vancungmi rel cawk lo in an thangṭhat lio ah thangṭhatnak ah a lu bik ah rak sermi Lucifer cu Fapa Jesuh Khrih dawhnak in thong a si tikah ai dawhnak kha a zoh i an hei thangṭhatmi Fapa Jesuh Khrih dawhnak a zoh i Fapa nih a neimi dawhnak vialte kha amah a hmuh ve caah cu dawhnak cu a petu Pathian sunparnak a hmang lo. Thangṭhattu si a huam ti lo in thangṭhatmi si a duh ve. Dr. Cung Lian Hup nih voikhat ah thawngṭha chimmi te ka theihmi te cu Thlangtlang i ṭawngcaw bawlung chuih chan lio ah khan ṭawngcaw bawlung chuih kan zoh ti. Hri phimi ni ning timi hi thei lai bawlung chuih rak thiam ngai mi si. Pine taine pine a kal lengmang mi si. Cucu hri bawlung an chuih ah khan niling bawlung chuih kha kan zoh ti. Kan zoh i niling hi cu thiam bak ko. Laimi hi tluk bawlung chuih thiam khawh cu tiah niling bawlung a chuih lio kan zoh caah niling bawlung chuih thiam kha kan thangṭhat ti. Cu ahcun kan pawng te ah hin Taine pine a kal ve mi niling tluk dengmang a thiam ve mi khum le kan thangṭhat lo ti, kan philh ti. Niling hi cu thiam bak ko tiah kan thangṭhat le a rem lo ti bak kha. Kei cu niling cu thiam tuk ko nain a nak tuk na ka uar lo. Cu mah le no ko ceih lo cu bawlung cu thiam ko ceih. A thiam tuk ko zong a nak tuk na ka uar lo. Ka hawi pa nih ka dua na le ma ko ceih lo cu bawlung cu thiam ko ceih cu. Mui dawh ko ceih lo bawlung cu ko ceih. Ana zong a thiam ko cu te a ti ti. A rem hlei lo le a la kawi tuk le ka uar hlei lo a ti ṭhiam. A la kawi zong ah bawlung chuih cu a ding ko he cu kan ti zong ah a soi lengmang ti. Kan hawipa nih rem ti lo le dai te um atu hi ni ling thangṭhat caan si. Minute pathum hrawng panga hrawng kan thangṭhat a ti lai. A ti nangmah kan thangṭhat ve te lai na a ti le si. Minung nih hin kan duh cem hi thangṭhat si. Mi a thangṭhattu si hi kan huam lo i thangṭhatmi si hi kan duh cem si. Cucu khoika dah a rak i thawk tiah cun. Lucifer in a rak i thawkmi si. Thangṭhattu dingah sermi a simi kha a sun ai dawh venak kha Pathian sunparnak ah a pe duh ti lo i thangṭhatmi si a huam ti lo i thangṭhatmi si a duh caah Pathian uknak chungah um kho ti loin Pathian nih dan a tat i vawlei ah a van thlak caah vawlei Pathian a si. Nihin ni ah hin sermi thil vialte lakah ai dawh bikmi hi Lucifer a si. Ka bang lai, sermi vialte lakah ai dawh bikmi hi Lucifer a si. Cucu vawlei ah a van thlak tikah van le vulei karlak ah hin Pathian a si. Vulei Pathian a si. Cucu Mirang holh in Efesa dal hnihnak ah khan the Prince of the Air tiah ṭial i the Prince of the Air ti cu van le vulei karlak boruak ah hin Pathian a si caah cucu Pathian nawl a ngai lomi vancungmi cheu thum cheu khat a tlakpi hna i nihin ni zongah Pathian nawl a ngai lomi vialte kha vawlei Pathian a simi nih cun a uk hna tiah a ti. Sermi thil vialte lakah ai dawh bik a si caah nihin ni tiang zongah ai dawh. Satan nih Khrihfa fawite i an kan hlen khawhnak cu Satan van ti paoh ah kisaupi hei ti bantuk, calkawngpi hei ti bantuk, leisaupi ti bantuk kan ruah peng mi khi a hmaan bak lo a si. Lungvar phun kuai a ṭap i dawhnak phun kuat a ṭap i vawlei a thlak ah khan a dawhnak a chut lo. Vawlei bak ah Pathian a si ve. Vancung Pathian biaknak man a si i vawlei ah a van thlak tikah vawlei bak ah Pathian a si ve caah vancung i a biak tawnmi Fapa Jesuh Khrih hmanh kha vawlei i a hong ṭum ahcun voi khat tein ka bia law lianngannak le sunparnak minthannak le vawlei rumnak vialte kan pek lai a ti. A nei maw? Nei a nei tuk. Cucaah rum duh men le minthang duh men ahcun Pathian biak a herh lo. Satan biak bu zong in rum khawh si. Satan biak bu zong in minthang khawh si. Nihin ni ah vawlei cung ah a min a thangmi hna, a rum taktakmi hna hi Satan a biami tampi an um. Tulio vawlei ah hin hip hop chan a si. Rapper pawl lar chan a si. Pathian hla hmanh hi hip hop sita in kan sak cang. Vawlei cung i hip hop siangpahrang hi Eminem ti si. Eminem hi zeitluk in dah minung a hip khawh tiah cun Eminem hi annih te hna Lady Gaga te hna Eminem te hna vawlei cung bak i hip hop i a lar bakmi Eminem hi I worship Satan timi hi a ke ah ai ṭial in tattoo a ṭhumi pa si. Satan a biami hna cu vancung i um lio ah khan deirel arfi si vawlei ah an van thlak caah Satan a biami an symbol cu deirel arfi arfi khi a bit a bit ti in chuak seh. Cucu Eminem nih a ke bak ah ṭuan ṭhu i kha kei cu Satan ka bia tiah a ti. A rum maw? Rum tuk. A min a thang maw? Thang tuk. Lady Gaga te hna te hna zong Satan kan bia ti. Rapper hip hop style pawl nih I submit my soul to Satan ti an ti. An hlabia bak an sak. Ka nunnak le ka thlarau vialte hi Satan sinah ka ap tiah hla an puai. An sak i vawlei piannak ko an rum ning ruah si. Pathian nung zong a thei lomi Satan a biami nih voi khat VCD an i chuah i voi khat concert an tuah i million million in phaisa an hmuh. Kannih Khrihfa kan si ve. Rawlul bu tein VCD kan i chuah ve kan zuar kho lo. Zaangfah tein kan bawm ko ti. Malaysia kum thum chung pastor ka ṭuan ah khan a har cemmi cu VCD zuar si. Si pakhat zuar pe ko law ti kha na tam tuk. Voi khat zuar ah pathum te thara cu panga te thara cu. Pu chung Khrihfa upa nan nih sawma nan zuar lai, chera nan nih sawma kan ṭhe na le an va pek hna le chen nan pe ti hna lo le ai cawi bel mi khan tam. Kan Khrihfa upa pakhat a si tuk cang. Saza peng pastor pawl zong hi nan bia kan in ngaih lengmang ah nan luan. Nan bia kan el pah cang hna lai a ti le zeidah a ti le VCD zuar cu kan fial ti hlah u. Ziak te kai cawi bel mi tam tuk cang ti. Kan van piah tlawmpal ah le a ṭhim hoi. Tlawmpal kan van zoh zei pawl a van hi cu computer i biatak te a rat i studio mi ṭha te an luh lu zongah studio an luh lu zongah zei huah si lo ti. Kanmah zong hi biatak te i ṭhang ve sala sa ve sala kan i tluk den ko lai ti. I chuah ti hna la sala ṭha ti. An i chuah zong a si le zuar ti hna la sala. Kan nih zong kan i chuah ve lai, an nih zong i chuah ve hna sala. Zuar ti loin a VCD nih thleng usih la. Nanmah chuahmi le kanmah chuahmi thleng usih te thleng usih la. Phaisa dih lo te na ṭha deuh lai ti. Ka sim ding hna. Kannih Khrihfa nih rawl bu tein kan chuah le a sin kan chuah kho lo. Lucifer Satan a biami nih voi khat concert an tuah ah Indian te hna nih a million billion bak zei ruangah vulei cu Satan pathian a si ve nak a si caah thluachuah a pek khawh i rumnak a pek khawh i minthannak a pek khawh, sihmanhsehlaw tuah khawh lomi cu a khamh kho hna lo. Kannih kan biakmi Pathian cu a lianngan tukmi khamhnak, zungzal khamhnak a kan pe khotu Pathian si. Hallelujah! Cucu vulei nih hin, Satan nih hin vulei mi hrawhnak ding caah hin pakhat dah a hman cemmi cu music a si. Thli rianṭuannak, the prince of the air ti si. Thli rianṭuannak kha a hman i zeitluk in dah minung a hrawh tiah cun nihin ni ah vawlei a hrawk cemtu cu music le thli rianṭuannak kan ti. Thli rianṭuannak ka van timi kha thlichia hlah ua hrang le ti na ruah sawh lo. Atu i IT khet kan timi, internet kan timi, telephone kan timi vialte hi thli rianṭuannak in lakmi lawng te a si. Satan nih minung hrawhnak ding caah a hman cemmi cu internet a si. Nan thei ko. Na duhmi sual vialte hi Google ah um dih. Cucu Satan nih thli rianṭuannak in vawlei Pathian a si caah minung hlawh cemnak ah hmanmi cu mah cu internet le music si. Nai khalaba mino vialte an phak dihnak cu music nih minung nun hi a lawmhter cang si. Voikhat cu siaman kam he khua pakhat ah crusade kan tuah i sazate biahalnak kan tuah lai tiah an ti. Ka han kan ṭhu i ca tete cun van ṭial an van ṭial i keimah kha an ka halmi si tawn caah khan an halmi tete kha ka min khan ṭial tawn i saza peng nih kan kan seh tiah kan ṭial i ka ton bal lomi te pakhat biahalnak cu saza pa Tukum chung bangah kan khua ah minung pali kum hnih kum khat le cheu kum hnih chungah minung pali bak hri in an i awk an i awk i anmah le anmah an i thah hi zei ruang ah dah a si hnga tiah an ka hal. Cu Baibal si lo cu mu. A le awk zong ka thei lo. Kum khat le cheu hrawng minung pali hri awk cu a ruang zong ka thei ve lo. Ah hi pawl cu le a ṭha lo Baibal si lo ti ka chiah lai. Siang kam ka rel lai. Khon ke man ka let ta rel lai. Hi ti le te ha ti le siang kam ni. Minung pahra ai awk ding nan si nai. Pali lawng nan i awk hi nan van ṭha. Ka kharo. Yan ti ka kan te la mai lung la kan chet te la. A sining te tak tak cun pahra bak ai awk ding nan si. Ka au ko ko zo. Zei ruang ah dah pali nan i awh tiah cu ti. Ka phak ka tein cassette nan phonmi le hla nan ngeihmi hi lapsawng lo te nan ngeih cang. Nan co lomi nan tlangval kha nan ngai ṭhan ding. Nan co lomi nan darling hlun kha nan ngai ṭhan ding. Lai laksawng a bang cu chiahrin le santlai lo val hei ti phun lai. Sunghno na nu lung ka tling lo maw hei ti ta. Tuk lo te cu. Khakha nan ngaih tuk caah nan nunnak kha mah khan khan ai i nan lung a lel caah nan thah mi si. Mah ni sai cu chim cu. Minung nun a rawk cem tu hi hla le internet cu. Bible relnak in ka mit a fiang lo timi zong hi Facebook zohnak ah cun a fiang ṭhiam. Ka khuaruah. Bible relnak ka mit a ṭha ti lo timi khi Facebook zohnak ah cun a ṭha ṭhiam. US ka kal lio ah kan hawipa nih sianginn ka pi hi zaangfak te si a um har tuk le US cu amah khum thi lo le kum ṭung lo le a ti le ka rua Viber na internet nan te Facebook nan te tuah piak ve har ahcun ka ti le a si rem ti ruang ka thei lo ti le a tuah piak le a tuah ding chim cia ma ko Peter te ti lo in thai ve lo ka hawipa nih phone ka kisal sia pen ka ti le hawi te le kan chim sual ti zia ka ti le rawl ei au zong thei ti lo ti Peter zong mu a ngakchia cun kum hnih in Peter tiang khin internet nih a kan hrawh a kan uk dih cang. Minung a rak ser lio ah khan zei thil man minung uktu ding a chiah lo. Sermi thil vialte tu hi nangmah nih na uk lai. Hallelujah. Thihnak hmanh hi nangmah nih na uk lai i vulei sermi thil vialte hi nangmah uknak tangah ka chiah tiah Pathian nih uknak vialte kha Adam tangah a rak chiah a si. Sihmanhsehlaw sual i kan tluk hnu ahcun uktu hi tam tuk kan nei cang. Internet te kan uk i ka fale zong chim awk a ṭha ti lo. Nazi ma cuzah le ma cuzah kan lak lo nan tong la ti lengmang zong ah a thli te rak tong na ka fapa te zong kum thum hrawng si na tong la thlam lengmang zong ah khan tong ve le suai ve cang ko. Zan i ka ti hna hin a maw le ka hmai na he ka tha. Ka hmai bang ka tha. Tha. Cucu Pathian nih uknak vancung uknak kha vawlei ah dirh a rak timh lio ah hin Eden dum a rak ser i cu ahcun amah muisam keng in a sermi minung a ser ah khan minung chungah amah muisam a kengmi Khrih thlarau a nung i zeihmanh nih minung kha uk hna lo i Khrih nih uk hna. Hallelujah! Sual nih uk hna lo, ṭihnak nih uk hna lo, thinphannak nih uk hna lo i Jesuh Khrih nih an chunglei uk hna tikah cu Jesuh Khrih ṭhawnnak thawng cun a sermi minung nih khan Pathian nih a sermi vialte kha uk khawhnak nawl Pathian nih Adam sinah a rak pek caah Adam nih Eden dum ah sermi thil vialte a rak uk i sermi thil vialte cungah uknak nawl a rak neimi cu Adam kha a si. Pathian nih thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw sual ruangah zahan ka chim cang kha Satan nih rul taksa ai lak ṭhan i Scofield Bible study a ṭialtu Scofield timi nih pakhat te a ṭialmi te cu Lucifer hi a ti. Pathian nih dawhnak phun kua in a thawh i ai dawh tuk ngai a ti. A chungah Pathian muisam kengmi Khrih a nun lo caah Pathian nih Evi le Adam a sermi Eden dum i a chiahmi kha a zoh bak i Satan nih a hnahchuak te. A zei te dah a hnahchuak tiah cun kei vial cu lungvar phun kuan a ka ṭap i dawhnak in lenglei in a ka ṭap i sihmanhsehlaw amah muisam kenter a ka siang lo ti te. A sermi minung tu ca zoh i an chung bak ah a fapa Jesuh Khrih a simi amah Pathian muisam kha minung chungah a hmuh bak ah hin Satan a hnahchuak. Minung hi Pathian a rak kan ser lio ah Satan hmanh nih hnahchuah ding tla rak kan ser. Hallelujah! Hallelujah! Nangmah te hi i uar. A hau design kan cawk. Vulei cungah atu hi 8.2 billion hrawng minung kan um i na kut pinam hi a ho hmanh nih an nei lo. Zei ruangah dah na kut pinam hi a ho hmanh nih an nei lo? Pathian nih minung pakhat cio hi tinhmi cio nei le phundang te cio le kan ser caah a si. Hallelujah! Mah cu na hngalh hlan lo paoh cu na nun hi mi nun hngar hin khua na sa pek. Voikhat cu interview an ka tuah i ahodah na uar bik tiah an ti. Tuan Peng Thang ka uar bik ka ti. Kan nu nih a mit bak ka pe. Takhat te ngai uar to. Khat ti phung cu lo. Midang te ka uar na ti, na bal na ngai uar ka ti me. Kai uar ve cu ti. Zei ruang dah Tuan Peng Thang cu na uar an ti le a sin ci ka ti. Tuan Peng Thang hi a tum kho lo ka ti. A tum kho lo i a sin ci Pathian nih a hleice tein a sermi a si caah Tuan Peng Thang nih ka neihmi kutpi nam hi aho hmanh nih an nei lo i Tuan Peng Thang hi vawlei cungah pakhat ti lawng Pathian nih a sermi si. A man hi ka theih caah ka uar ka ti. Pathian min thangṭhat siseh. Nangmah te hi uar. Kan nih cu midang hi kan uar hna. Na uar mi nih hin an in uk le. Kan sam zong a langtlang in Korea nih kan uk le. Kan sam design ah Ronaldo nih van kan uk le. Ronaldo te hna cu Messi te hna cu vawlei cung pi thei in World Cup te hna bawlung a chuih a kawl mi an si. Champion League te hna an chuih an kawl i siṭan an tho tho pu si. World Cup te hna siṭan an rak tho mi rak i cawn ve. Senthang bawlung chuih hna Ronaldo siṭan phun nan kawl mi kha ai khat lo. An ni cu vawlei cung le le si. A cuci kan sam design ah Ronaldo phun. A kan uktu hi an tam tuk cu. Mi pakhat khat na uar i mi pakhat design na cawn ahcun ka chim ning ai na phak san cem hi amah na lo ti vial cu. Ka chim fiang maw? Naomi a hong lar cia mah Pathian nih chawisan ve i ka lai singer cheukhat nih Naomi style lawng an i cem. Naomi style ai sawm mi cu an phak san cem ah Naomi na lo ti si. Ka chim hi hai. Phun ruat lo mu. Thong ni le pali ah hin Hakha ah revival a tlung i Tluangzo Group le CEA Evangelist hmangin thlamnak tung ciammam ko. Cu lio ah cun evangelist hi lar si. Hakha mino piangthar mi lakah Sia Ṭial Uk design a cawn mi han tam. A ban thui zong Saya Ṭial Uk thui phun kan tam ko. Pakhat na Sia Zakian design phun pakhat cawn. Sakta ka kal le thawng ka chim le crusade ka tuah le Sakta ne tiah Laiza tein ka ṭhen. Kei ka ngakchia tein zan a bei bal bik ka si lo sa kawl i ṭhang sa zan bei ka thiam lo. Dawtnak i ṭhen ve ni cu tiah ka bei i Hakha ka va kal i zal te cu Laiza te cu kai bei ve i Bible ca te cu ka sak ve. Hakha kai chok i hika lei ke hin ka bei ka lei ke hin ka van i ka van i chok sia peng na ti hawi ka ti tlawng so kur bang na lu lu thla zia zia te khan zal lai bei ti se cu lio i an design ai chawn mi Hakha hin kan tam ding kho Lai zal te i bei ka ke hin Bible ca te i san avak mi kan tam tung kho Tlawng so kur man si ti si lo ti zia ti zia te khan zal dai bei. Oh ka ti le ka phone le hika le hin ti hin kai lai. Lama kan tong le khat ban sia peng ti le hoi ti le si ye evangelist mo si ti sa. Si ko group po ha le hin dai se. ahcun mipi hmai ah an kan cawisan lai i minung thong hmai ah thawngtha kan chim rua lai tiah lungthawi ai thawmi kan tam tuk. Caan a rau lo. HBA nih Siarualuk le Tluangzong group a sawmmi paoh pastor in chim zongah khua ding tiah HBA chungah hama sawm lo ding tiah biakinn van khar ciammam le mi zei cawisan ne mam ti lo. Caan a rau lo. Laizal te ai beimi kha kum khat a rau i pakhat hmanh hmuh ding kan um ti lo. Ka chim hi ngai design a si lo. Sital a si lo. Vancung pennak biathli cu an ṭam ci maw te si zongah na chun ni voi khat a nun ahcun zeitik hmanh ah a rawk lai lo. Hallelujah! Hallelujah! Lungthaw cu thaw ti lo caan a um. Cucaah ka chim cu a lianngan tukmi khamhnak hi Pathian nih vawlei ser hlan tein a rak timhlammi a si caah cucu Adam sinah a rak pek lio ahcun sermi thil vialte kha Adam nih uk in sermi thil vialte uknak nawl kha Adam nih a rak ngeih. Sual zong nih uk lo, thihnak zong nih uk lo. Cucu Jesuh Khrih nih a van kan pek ṭhan lai ti ah hin cu vancung pennak cu zei he dah a tahchunh tiah cun anṭam ci he a tahchunh. Anṭam ci cu thlaici lakah a hme bik si hmanh seh law ti. Cu thlaici te cu kha vawlei an tu tikah a kheu i thingkung nganpi a ṭhan tikah va hna nih tinhnak an hmuh. Cucaah vancung pennak a simi Jesuh nih a kan pekmi a lianngan tukmi khamhnak hi lungthawh a si lo, uar a si lo. Na chungah an ṭap ci maw tein voi khat a nun cang ahcun zeitik hmanh ah a rawk kho ti lo mi si. Hallelujah! Farmen pa nih Falam hla a sakmi ah ka duh ngaimi te cu piantharnak hi phurnak le uarnak men a si lo. Pathian Fapa Jesuh Khrih nun neih a si. Nun hlun a cem, sersiam tharmi minung thar kan si. Satan uknak chungin Pathian uknak chung i luh khi a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cucu Adam sinah Pathian nih a rak pek i zeizong vialte uktu ah Pathian Adam kha a ser. Sihmanhsehlaw Adam nih sual ruangah a van thlau bakin minung thihnak nih a kan uk i nawlbia nih a kan uk i Adam hmasa nih Pathian nih a pekmi nawlneihnak vialte a thlau caah Adam minung zungzal Pathian Fapa cu vulei vancung van ah kaltak in vulei ah a ratnak a ruang cu zeizong vialte Satan nih a hrawh cangmi kha rem ṭhan dingah a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Sertu nih hin an rian ngan bik cu sertu nih an phan cemmi cu zeidah a si ti ahcun kan sermi thil a rawk lai ti an phan cemmi si. Tuah lai. Zahan ah ka bia ka chimmi te iPhone kong ka chim te ka van pe lai. iPhone cu a rawh ahcun nangmah tein na phong lai lo i authorized kan pekmi iPhone zungah na kuat lai i kum hnih amah khan a si caah kum hnih hlan i a rawh ahcun kanmah nih a thar kan in pek lai tiah ca te ka rel ti kha. Mah kha bak khan hika i Malaysia i 2015 Laitlang lei mincim bawmhnak ding mah kha kan tuah i Malaysia bawmhnak phur ah Kawlram in ka va tlun ah khan Tidim le Hakha lei kha nangmah nih na ka pek piak lai ti an ti caah ka va kal. Khual kan cawnnak ah ka iPhone te cu a rawk tak ko. A zeiti ti ka man kho ti lo. Ka khuaruahhar tuk i zeitin ka sinah ka tong a nung kho ti lo. Ah, ka phone a rawk e ka ti. Rengkun ah ka ra i Rengkun i iPhone an zuarnak zong ah ka va kal. Ka phone hi a rawk i ka tuah piak u tiah ka ti. An zoh i dollar 130 a tuah la dih lai ti si. Ka timi hna cu zei ruangah dah ka cawk lio ah kum hnih hlan i a ro ahcun kan in tuah piak lai ti ko cu ta. Kum hnih a tling i ṭung lo kum hnih tlinnak dingah thla khat te bak a duh mi si. Kum nih tling rih lo ka ti. A asiahcun kan nih rengkun cu kha bantuk ah khang kan si lo caah na cawknak ah kuat ti si. Malaysia ral in ka si ko cang Malaysia ka hong di Malaysia khan ka cawknak Times Square ah bak kha ka cung da kha kai. Kai phone cu ka pek lai hi kum nih ama khan si i ka cawk ka cawknak voucher bak hin ka pek lai hi a rawk tiah ka ti ka tuah piak ko ka ti. An van zoh i ka cawknak an van zoh i kum hnih tling rih lo. Pakhatnak an zoh colh mi cu zei ka si ti ahcun amah tein a phong maw phong lo ti ka si. An zoh ka phong bak lo. Original bak si. An van tuah an van tuah i an tuah kho lo. Cu ahcun an Malaysia pa um lo i Singapore ah kal ti si. Tuluk nu nih chawnh i iPhone phan a rawk mi an van ken i kan tuah piak kho lo zeitin dah kan ti la tiah ti phone a chawnh i zarh hnih rak kan hngak seh a ti. Zarh hnih na hngak kho la maw? Ka hngak kho hlah. Ni thum lawng ka cang kho lo ka tlung ṭhan lai ka ti. Nanmah nan ti ning tein kan in ser piak kho lo a thar nan ka pe lai ti a thar ka pe ka ti. Cu bang ah cun an chawnh rak pe ko ti a ti ko. Mah cu bang cun iPhone thar te bak cun lak he an ka pe. Kai lawmh ve ni kho. To la kum ni te ma hei mani hei ro i a thar he tha cu. A thar an ka pe thar kai lawm tuk. A fo cu ka lak ko. Khong tlai a thu mi te tuluk nu te kha kai lawm tuk i nan ka dawt tuk la kai lawm tuk mu tiah lawm na a chim. Tuluk nu ne ka zoh le kal kan in daw lo a thei lo kan in thei lo ti. Kan in thei mi sa kal ko ti. Zia a thak te nan nan ka pek nan ka dawt lo ahcun ti. A chimmi te la a ka timi te cu nangmah hi kan in thei lo ti. Kan nih iPhone company rian a ṭuanmi nih cun zei hi dah an min a chia lai ti kan phan cem ti ahcun symbol kan neihmi te iPhone timi te hi a min a chia lai ti kan phan cemmi si. Samsung company Samsung a sertu nih a rawk lai a min a chia lai ti an phan cemmi cu Samsung timi te kha si. Apple phone a sermi nih a min chia lai ti an phan cemmi cu a Apple phone te kha si. Apple phone te i a beuhmi te khi Adam nih a rak tlawhmi Adam tlawh bang te an cu nan hei zum hoi nan cu zeimah nih ka thei lo na hei thei ve so tuzan ah Google ah ṭial na kha iPhone i Apple symbol te a beuhmi te khi zei na si tiah Google ah ṭial a van ti dingmi cu ei le Adam nih Eden dum ah an rak eimi te philhlonak ca tiah design an lakmi si kha. Kha lo iPhone nih an min a chia lai an phan cemmi cu a company nih an phan cemmi cu kha Apple te kha si. Keimah an ka dawt ca si lo. A rawk lai ti an phan cemmi cu an min kha si. Pathian nih minung a kan ser i amah muisam keng in a kan ser i Kan chungah thlarau a chia hnuah Satan nih hrawk hmanh sehlaw a sermi minung kan rawk thai lai ti a phang cem tu hi kan Pathian si. Hallelujah! Hallelujah! Cucu remh ṭhan kan si te lai nak hi a chim hmasa bik tu hi kan Pathian a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Zei ruangah dah kan khamhnak cu a let ngan tuk? Kum caan sau tuk Pathian nih a rak timhlamh cang i simanking sau tuk a rak chia cang i vawlei ser hlan tein palening nei tein a rak ser cangmi khamhnak a si caah a lianngan tukmi khamhnak a si. Pathian thangṭhat ko seh. Cang ngan ah Pathian nih ser a rak i timhmi vawlei uktu dingah khan vancungmi cu a chia hna lo kha. Pathian nih ser a rak i timhmi vawlei uktu dingah khan vancungmi cu a chia hna lo. Atu i ka chimmi hi cu vawlei kong cu a si. Sihmanhsehlaw Cathiang hmunkhat ka ah Pathian minung hi zeidah a si i a kong hi na ruah? Minung hi zeidah a si i na hna karah na tenh kha ngai law. Tuchun ah cawnnak a chim i Pathian minung hi zeidah an si i a ti lo mu. A en an a hmang lo cu minung hi zeidah a si i ti cu singular word a hmanmi si ka ti kha. Cu singular word minung hi zeidah a si ti kha khaka zawn i minung a timi kha nangmah le keimah chimnak a si lo. Adam i sual nih hrin cangmi vialte kha Pathian nih khamh kan si ṭhan khawh nakhnga ding caah thi kho lomi a fapa kha vulei ah a kan pek i sertu Pathian kha sermi minung ai can caah Pathian nih a zawn a ruah cemmi cu a fapa Jesuh Khrih kha si. Hallelujah! Cu Jesuh Khrih chung i na um ka um ahcun Pathian nih uknak ser a timhmi hi vancungmi ukter a tim hna lo i a fapa Jesuh Khrih ukter a timh caah cu fapa Jesuh Khrih chung i a ummi khamh a simi vialte cu zeizong vialte uktu si ve dingah Pathian nih a kan thimmi kan si. Pathian nih thangṭhat siseh. Cucaah ka chim cu na nunnak hi zeihmanh nih in uk hlah seh. Hallelujah! Ka zawn kannih cu kanmah le kanmah zong kan i uk lo i kan hawile nih an kan uk. Kan hawipa nih saza peng na chimmi kha hmaan ko. Keimah le keimah zong kan uk kho ve lo ti na sia ka kan nu nih a ka uk. Ziang ka ti le zarhpazing i angki kai huk lak zong ah hin ka duhmi kai huk kho lo ti. Mah kha cu dai rem lo chia a ka ti le amah a duhmi te ka huk ta. Ka si pi ngai ta. Nangmah na nun hrimhrim i ti zeihmanh in uk hlah seh. Nangmah te hi uk. Kannih cu mah idea hman caan zong um ve. Hawikom idea pek i khua sak zungzal. Vawlei cungah hin voi khat lawng na sem lai hi. Voi khat lawng na sem til kal de nangmah tu ning ngai te ton hmang ve ca. Nupi ka ṭhi lai. Nupi ka ṭhi bak in zan ding zan thum ka kan reng ka nu ka ti le hawi le inn dang ka chuak sol la ka ti. Ka nu nih awk ang lam tuk la. Midang zong nih phun ah kan ruah la thla khat cu ngah lam chuak sol la. Ziah te keimah ten pennak ka dirh ve la ka ti. Nangmah uknak tam um ka huam ve lo keimah ten pennak ka dirh ve la keimah nawl te ko ka sa ve lai ka ti. Ka nu nih a cu ngai na bia te cu a ralkap ko ma kan ko eh ralkap na kan zual te ti ka ngakchia te ar nan ka zuat tar la ar ka zual zingka ar rawl ka pe zan mo ar ka khum na nga ra tling mo na ti tling ka ti ka rel lengmang ka ar ka ruah cu a zei ka ar nem mam cu ka nu ar sa ai ka hol ar that si ti le he khual nei tikah ti kei kha ar sawm tu a thau deuh mi paoh kha khual den ei ka pa pa tor cu evangelist le pastor rami paoh ka chom chi ar kha kan a thau thau than pakhat man ke kei bal lo an ei an ei hlei mi a ke he kim to a ru ti ban to kan ei chu lai he ti a rian kan tuan puan tha tha kan cawk i beleng kan cawk i ka nu nih bizu chungah he kan ni kha puan a tlek cang mi ba mi cawng kan he kan unau kan i dawh tuk dah a thle a tle ko le kan nu nih la bel beleng ke tu to chungah hen lam ka nu zan zan kan khua sik te beleng ke ka hen kual ta ka ka a ka neng tuk cang nupi ka ṭhi zat thum lo ina ka chuak te zei ruangah mah nawl neih ka duh ve lo inn chuah cang ahcun nawl ka nei cem kei cu ka fim tuk le nawl bia ka chuah le kan inn ah hin kan nu ka kan nu ka ti le hawi ar kan neih mi hi khual ka tlawn i ka hung tlun tikah a thau cem na thau lo nangmah kai man a thau cem ka nei lai khual kan neih tikah a der der puan kan neih mi vialte. ka ti le a cawknak an tel lo ka ti. Nangmah le keimah nih a ṭha cem kan ei lai ka ti puan ṭha cem hei ka ti. Cucu kan pa ton pa nih thei hi. Lipin cung ah ka chim si cu. A thei i Hakha kan um lio khan pa ton pa kan thu. Zan le kan van ei ding bak ah kan nu kha van kan nu nan um lio bak ah nan lu cungah kut chuak i thla camtu nan pastor thluachuah hal piak tu nak a si nan pa si ka thei tuan ṭhat cem ah ka pek lai lo caah nan i vur lio mi bak na hawk lai i tuzan na ka vur tak kan nu hi ka uar tuk ah chim a ngai taktak mi si. A ra i upeng pastor pa nih nan vur lio mi na ka vur tak lai ti ai nga la khual si ka chim ka chim ni ka chim ngai ta nunnak ah hin kha a ṭha cemmi kan ngeihmi hman ding si. Evi le Adam kha an thinlung uk hna lo. Evi le Adam uktu dingah a ṭha cemmi cu Jesuh Khrih si. Hallelujah! Cu Jesuh cu an chungah a nung i cu a nungmi Jesuh cu an hman i cu Jesuh nih cun zeizong vialte uk khawhnak a pek hna. Sihmanhsehlaw minung sual i a tluk bakin an chung i uktu kha a chuak i sual nih uknak. Sihmanhsehlaw Pathian nih minung hi sual nih a kan uk thai ding kha a duh lo caah a kan khamh ṭhan lai i uktu Fapa Jesuh Khrih a kan pek ṭhan te lai nak ding kong hi a chim hmasa bik tu hi kan Pathian a si. Hallelujah! Cu tluk i a liannganmi khamhnak a kan serpiaktu cu amah a si i a kan tuahpiak hlanah a kan serpiak hlanah a chim hmasa bik tu zong hi amah a si. Pathian minung hi zeidah a si i a kong hi na ruah? Minung hi zeidah a si i nan hakkar ah na tel? Caan tawmte chung cu vancungmi hna nak niam deuh ah khan na ser taktak. Sunparnak le upatnak kha na chimh. Zeizong vialte uktu ah na ser tiah a um bang khan a si lehlam. Pathian nih minung cu zeizong vialte uktu ah a ser ti a si. Zeizong vialte timi chungah hin thil vialte an tel dih. Sihmanhsehlaw minung nih zeizong vialte a uk lo ti cu kan hmuh ko. Cucaah cun a sullam cu zeidah a si hnga kha? Minung hi zeizong vialte uk dingah Pathian nih a rak ser nain Adam nih sual i a tluk hnu ahcun zeizong vialte kha minung nih uk khawh ti lo. Vulei minung nih zeizong vialte uknak kan thlau caah vancung i sertu Pathian kha zeizong vialte kan uk ṭhan khawh nakhnga sertu Pathian kha sermi minung ah ai cang. Hallelujah! Pathian nih cu kong cu a chim hmasa bik i zahzah ka chim cangmi Satan sinah zei a ti? Satan, nang nih rul taksa nai lak i minung na hlen hna i ka planning vialte na hrawh bantuk te hin ka hngak rih. Caan a phak tikah kei zong minung khamh ṭhan dingin minung taksa kai lak ve lai. Hallelujah! Na hlenmi nu chungin ka chuak lai. Na lu kan rial te la. Pathian min thangṭhat si ko seh. Na hlenmi nu chungin ka chuak lai i taksa ka van lak ve tikah cun na lu kan rial ṭhan te lai i na hlenmi vialte hna minung hi ka khamh ṭhan te hna lai i nawl neihnak ka pek ṭhan hna lai. Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Satan hi thlarau a si, zanzan ah ka chim. Taksa a neimi minung hrawk kho ding cun taksa a neih ve hau. Pathian zong thlarau a si. Taksa a neimi minung a kan khamh ding ahcun minung taksa ai lak ve hau. Mah cu minung taksa ai lak te nak ding kong cu kan khamhnak hi a chim hmasa bik tu hi kan Pathian a si. Khuachia ka ṭih lo tiah ka chim i an zum lo i siapa khuachia cu ka ṭih bak lo maw an ti. Ṭih hlah e ka ti. Ziang ṭih lo an ti. Annih cu thlarau lawng an si. Taksa a neimi hi Khrih thlarau kan neih le bang ahcun taksa he thlarau he a neimi hi thlarau lawng a neimi khuachia nih a ka hrawk kho lo ka ti. Ka chimmi ngai. Taksa he thlarau he a neimi hi thlarau lawng a neimi nih a hrawk kho lo. Cucaah Satan zong thlarau a si. Minung hrawh a duh ahcun rul taksa ai la. Pathian zong thlarau a si. Minung taksa neimi kha kan tuah cun minung taksa ai lak ve hau. Mah cu ka chim le. Falam peng i Khuadar timi khua ah hin khuachia a ṭih bak lomi pitar nu pakhat a um ti si. An khua Khrihfa hmasa cem si caah hau leng ah an khua an an hlonh i lo an pe duh lo i khuachia um tiah an ruahnak cim kha an thlawhter ti si. Na duh lei thlawh ti si le an ni ruah ding ahcun khuachia umnak cim umnak a thlawh lai i khuachia nih an thah lai ti an ruah cu. Zumtu kan ti cu thla camai camai cam le a thlawh le a lo hi a ṭha tuk le Amah belte khuachia nih hin an ṭhi lengmang ve ti an chim kha ka theih le an khua ka va kal le a rak nung rih le ka pi ka ti le hawi ti nangmah maw khuachia ṭih bak lo mi na si ka ti le aw khuachia ka ṭih lo maw ṭih hlah zia ka ti le anmah nih ka ṭih ti na ṭih hlah lo maw ka ti le ṭih hlah khuachia nih an ṭih lengmang ti le khuachia na hmuhnak kong van ka chim ca Evangelist pa na si ti le aw ka ti le na ṭih ma ṭih hlah ee ka ti le na ka hal ding ah hin na ṭih ko lai hi ka ṭih lo kha cu ka hmuh bal lo caah nang cu na hmuh ti le khuachia ka ṭih ve lo ka ti zeitluk na hmuh na zeitluk in ṭih ka ti le an ka ṭih tam tuk ka chim cawk la lo pakhat nih te ka chim ve ka ti ve e ti voi khat cu ti keimah pi lawng la ka khat cuahmah lio ah hin Khuachia cu a rual rual bak in kei hong lut ti. An khawng sawng cem hi a ngan cem hi a mit hi tin a phet a tuk pin um ti. Kaan ah han a van awk thluahmah le ti pakhat keimah le a ra thluahmah ko. Na ṭih lo ma? Na ṭih hlah. Zeiti khan a ti? I awk lengmang la. Na ban tha fang le na tla te lo. Na ban tha fang le na tla te lo. A ngai lo le a van i awk le a ra thluahmah ko ti. Ka hmai zawn bang in puttuk ti hong tla ti. Na lau lo ma? Ka ti le lau hlah ti le. Zeiti khan a ti ka ti le chim ngai lo ma i cei. Chim lo ma na na thla ti la ti lo ma ti le ka sik ti. Ka lo kan chung i a ummi Khrih thlarau hi khuachia nih an ṭih kan nih nih kan thei lo i khuachia cu kan ṭih ve i kan i ṭih ve ve. Se capo si lo cu uknak Pathian nih pek a timmi uknak hi sermi thil vialte uk khawhnak si. Hallelujah! Cu Khrih thlarau cu na chungah a nun ahcun khuachia nih an in ṭih. Kan thei lo na khuachia kan ṭih ve le si ta. I ṭih ve ve cang ahcun ahodah tei lai? A ngam hmasa paoh nih tei si. Hallelujah! A ngam hmasa paoh nih tei si ṭih i ṭih ve ve ahcun. Kha a si kha lo atu a chimi te kha caan tawite chung cu ti vancungmi hna nak niam deuh va khan a kan chiah i zeizong vialte uktu dingah a fapa Jesuh Khrih cu van sunparnak kaltak in vawlei ah a van pek tikah hin zeizong vialte cungah nawl ngeitu si hmanhsehlaw sual man thihnak timi nawlbia chungin kannih kha luatter awkah caan tawite chung cu vancungmi hna nakin niam deuh vak te kha kan ser. A sullam cu dai nawlbia tangah a hung nung. Nawlbia cu dai sual man cu thihnak. Thihnak cungah nawl ngeitu si hmanhsehlaw thihnak chungin kannih kha luatter awkah caan tawite chung cu sual man thihnak chungah Jesuh Khrih cu cikhat te a hung nung i minung ah a hung cang ve. Cuti a hung i can cu kannih kha sual man thihnak chungin luatter awk le. kha Pathian fa i canter awk caah a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Cang kuanak a sullam cu Jesuh ah khan kan hmuh. Caan tawite chung cu vancungmi nak niam deuh ah khan a ser taktak i cucu Pathian vel thawngin mi vialte kan ca i a thihnak ding caah khan a si. Cun thihnak a inmi ruangah khan atu cu sunparnak le upatnak kha lungthin ah chinh a si cang ti kha kan hmuh. Zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Pathian nih a sunparnak i fa tampi phakter awk caah Jesuh cu harnak innak in mitling ah a ser cu ai tlakmi hrimhrim a si. Zeicahtiah Jesuh cu khamhnak ah a phakpitu hna kha a si. Tuchun a cawnnak ka chim i khamh ti sullam cu sining kel ah siter ṭhan ti si. Arte pakhat hi leng ah um i ti ah a tla. Arte ti ah a tla i ka khamh ka ti ahcun a tlak hlan i a umnak kel ah ka chiah. Minung sual i a rak tluk hlan ah Pathian fa kan rak si. Minung thlarau le Khrih thlarau kha hmun khat ah rak i fon. Sihmanhsehlaw minung sual i a tluk bakin minung thlarau le Khrih thlarau hmun khat ah ai fonmi kha ai ṭhen tikah kan chungah sual ah a nung i cu kan chung i a nungmi sual cu thianter awk caah thi kho lo Pathian kha thi kho minung ah ai cang i nawlbia sertu Pathian kha nawlbia tangah a hung chuak i vancungmi nih an biakmi kha chikkhat te cu vancungmi hna nak niam deuh ah khan a hung cang i a taksa bakin kan sual vailam ah a pur i vailam ah a thi bakin Jesuh Khrih hna i a luangmi thisen nih Pa lungthin i kan sual cia vialte kha horha bangin a rangter. Hallelujah. An sualnak sen duh bangin sen kan seh law horha bangin ka ranter cang lai i an sualnak cu sennar bangin lar ko hmanh seh law tu hmul bangin ka thianter lai titu Pathian nih khan Jesuh vailam i a thi bakin ka pa ngaithiamnak zei kan tuah ti an hngal lo tiah thla cam i Jesuh nak i a luangmi thisen nih Pathian lungthin i na sual cia le ka sual cia le Adam i rul hrin kan sinak vialte kha Pathian lungthin ah Jesuh Khrih thisen nih horha bangin a thianter cang caah kan sual thiannak cu kanmah a si lo. An sual lo a kan titu Pathian lungthin ah a si. Hallelujah! Hallelujah! Na sual horha bang na thian i ka sual horha bang a thiannak hi na nupi min hmuh a si lo. Na hawikom min hmuh a si lo. Pathian lungthin ah kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Hi te hi ka duh tuk mi si. Zan zan ah ka chim, piangthar na thar lo ta rak lo. Kan tah hna lai, nan tling ve lai lo. Nan ka tah lai, kan tling ve lai lo. Ka nupi nih a ka tah i ka tling ve lo. Nupi le nih i kan theih cem cu. Pathian rianṭuantu na lo lo a ka ti caan he a tam. Kei hi biachim holh bia chung ka thiam lo. Ka aw hi a hrang tuk. Ka hro lo mi hi na ka hro a ti la. Kan hro lo e ka ti zong ah ka aw hi hrang tuk ko. Kan hlan ka chia ka lengmang. Voikhat cu khual ka tlawng ka hong tlun kan nu nih peng ti le hong ka ti. Na um lo karah na konglam an in ceihmi vialte min an ka chim kan thin a han tuk cu. Si maw ka ti lo ti la ka chim cutin cutin a ti an ti e cu bantuk si an in ti ti khan ka chiat na kong min an chimmi kha wala a ka ti le ka thin hang lo. A hmaan lo an chimmi kha an theih lo caah si ngaithiam hna ka ti. A khuaruahhar lo. Vawlei cung pa cu a ṭha cem bak si. Hi tluk thin sau ka chim la na thin hang bak rua la ka ti kan chim na thin hang bak lo ti. Aw man lo mi cu na thin ha ruat zong ruat la kan ti. Na thin cu sau bak na ṭha bak ti le okay. Ka hnar puar ve le hi tluk va ṭha na nei ca lawmnak bia chim ka ti. A kha a duh ve lo. thin a han lo ning. Kei sual me te ka tuai na hei ka ngaihthiam khawh ve lo ning. Na nupi rak si lo in na hawikom rak si lo ṭha deuh lai. Kan tling cio lo cu. Aho ta dah fung la tling lo. Vawlei na nun chung hi na sual hi mikip nih an hmu dih lai. Sihmanhsehlaw kan sual a hmu ti lo cu kan Pathian khi si. Hallelujah! Zei ruangah tiah na thinlung ah ka thinlung ah sual a um ti lo caah si lo. Jesuh Khrih thisen nih khan pa lungthin in kan sual cia vialte cu horha bangin a thianter i a ranter dih cang caah kan sual ti lonak cu an sual lo a kan titu Pathian ruangah a si. Pathian min thangṭhat siseh. An sualnak le palnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai an i ngaihchih caah ti lo annih caah ka fa a thi. Hallelujah. An sual an palnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai lian chin ti lo caah a ti lo. Annih caah ka fa thi le za ti. Pathian min thangṭhat siseh. An zia ṭhat cang caah ti sual seh law a ṭhat ṭhan lo paoh kha ngaihthiam lo ni si peng. Mah cu fian cu a nuam tuk cu. Kan hawipa thi lo ah na kai hnga maw ka ti le. Van kai ding tlak taktak i thil ṭha ka tuahmi zong ka theih lo. Amah cu cu van kai ding tlak i thil ṭha ka tuah na theih lo ahcun hell na tlak ve ko la. Hell tla ding taktak i sual ka tuahmi zong cu ka theih hoi lo. Khrihfa tampi cu kha bantuk so. Kan hawipa thi lo na kai hnga maw ka ti le ah a bu bu kai cu ngam ko. Pakhat te te i van i sit tik cu ngam bak. Zeiti a bu bu kai men na ngam le ka ti le kan tuahmi sualnak ruat loin CJC po kai hei ti kun. A bu bu pikhin ve po kai hei ti kun ka ngam ti. Pakhat te te van i sit cun ngam bak hlah ti. Kha peng kho lai mi cu. Zei ruangah van kai ding ah hin kanmah lei sual lo hmasa a si rua tiah kan ruah caah. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai, an zia ṭhat cang caah ti lo. Annih caah ka fa a thi hallelujah. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter ti lai lo. Hallelujah. Hla ka sak ah hin a sullam ka theih le kai nuam tuk. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter ti hrimhrim lai lo. Zei ruangah a sung thi a suakmi thawngin ngaihthiamnak ka hmuh cang. Pathian nih thangṭhat siseh. Hi tluk i a liannganmi khamhnak a comi kan si hi zeitluk mi thluachuah nan si hi. Kannih Laimi nih kan theihmi khamhnak cu fel caan i hei kham. Fel lo ko i hei kham ṭhan. Pa zua tahchunhnak ah Laimi kan kan ruah ning ahcun zua thang te ko na min fak kha. Pa zua nih e Bawipa misual ka si thla van cam bakin kha a van i ap bakin van ṭial u vancung nunnak cauk ah zua thang sual van tuah ṭhan le phiat u a van i ngaihchih ko le ṭial ṭhan u Laimi kan i cawnpiak ning ka khuaruah har ning sual caan ko i phiat ṭhat caan ko i ṭial lengmang siseh law nannih ruahnak bantuk siseh law vancung nunnak cauk hi rel khawh a si lai lo. A hnok tuk an khuaruah har. Hawi zeidah rem ruam cu dah kheh phiat cu na mit cu phiat cang lai. Kum zakhat Khrihfa nih dawh cuticun kan i cawnpiak hi. Maw ka pa, ka kut chung i na ka pekmi cu him tein ka ken ko. Hallelujah! Harnak khong le lam harnak ah kal hmanh ning law ka thlarau kha ka khamtu nih a kil zungzal. Amah kalnak lam ṭha him tein a kalpi, vancung khual pumnak he a hruai lai. Pathian nih thangṭhat siseh. Na thlarau hi nangmah nih na kil lo. Adam ah uknak a pek i zungzal nunnak a pekmi kha Evi le Adam a kenter hna. An ken khawh lo caah Satan nih a chuh hna. Cu Satan nih a hrawh cangmi cu Calvary tlang ah a kan pek ṭhan i kanmah a kan kenter lo. Jesuh chungah thu kan thei lo le kanmah tein kan i ken le fek tein i tlaih ei ti phun a dong tiang tein zumh awk tlak hei ti phun nangmah in ken ter salama Operasi a khan na thlau dir cang. Kawlram nih kan thlau na mana Malaysia a thlau hmasa cem ding nan si. Operasi nih na thlau lai. Cucu kanmah a kan kenter lo i Jesuh Khrih chungah a thu. Hallelujah! Harnak khong le lam harnak a kal hmanh ning law ka thlarau kha ka khamtu le tu zungzal. Amah kalnak lam kha him tein a chia i vancung khua nih pumhnak tiang khi a hruai lai i Pathian min thangṭhat siseh. Philh khawh lomi ka sualnak nih hin a ka ṭihter hrimhrim lai lo. Zeicah a sung thil sualmi thawngin zungzal ngaihthiamnak ka co cang i Pathian min thangṭhat siseh. Zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Pathian nih a sunparnak i fa tampi phakter awkah Jesuh cu harnak innak in mitling ah a ser cu ai tlakmi thil hrimhrim a si. Zeicahtiah Jesuh cu khamhnak ah a phakpitu hna a si. Minung cu an sualnak kha a thenhpiak hna. Minung sualnak a thenhtu le an sualnak a thenhpiakmi hna minung cu an bu hnih in an pa cu ai khat ko. Cu cu ruangah cun Jesuh nih ka unau hna ti i kawh kha a ning a zak lo ee. Hallelujah! Kannih cu Adam ah sual in hrin kan si. Jesuh Khrih pakhat lawnglawng hi thlarau in sual tel lo in hrin si. Kannih cu Adam ah sual in hrin kan si caah sual fa kan si. Sihmanhsehlaw sual fa a si cangmi hna kha Pathian fa kan si ṭhan khawhnak hnga ding caah thi kho lo Pathian kha thi kho minung ah ai cang. Vancungmi uktu kha vancungmi nak niam deuh ah cikhat te a hung chuak i Adam i kan sual vialte a taksa a phur i vailam cung i Jesuh a thih hlan ah hin Jesuh nih Pathian hi ka Pathian ka ti bal lo. Ka pa, ka pa, a ti zungzal. Miding mi hna thlacamnak cu Pathian nih a ngaih a ti. Lazaruh a thawhter lai ah ka pa ka thlacamnak van ngai a ngaih ko. Changreu a karhter lai ah ka pa khuachia ṭhawl lai ah zeiti thla a cam paoh ah a pa nih a ngaih peng. Sihmanhsehlaw zeitik ah dah a ngaih ti lo ti ahcun nangmah le keimah sualnak thianter awkah a taksa bakin Adam i kan sual ai hlawm i Gethsemane dum i thla a cam ah khan voi thum tiang ai nolh i a thlan cu thi bang chuak i voi thum tiang thla a cam ka pa si khawh ahcun hi hra hin ka luatter ko law tiah thla a cam lengmang nain a thlacam ngai ti lo. Zei ruangah Adam nih kan sual a taksa phun caah si. Vailam cungah phak bakin ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka kal tak tiah thlacam. Tuchun ah cawnnak kan chim i Adam hmasa kha zeitik ah dah a pa Pathian a kal tak tiah cun a nupi sual ai hlawm bakin a pa Pathian a kal tak. Cu Adam cu a ra lai dingmi Jesuh Khrih i a hmanthlak a si ti. Jesuh Khrih kha nangmah le keimah kan sual a taksa ai hrawm bakin vailam tahnak cungah a pa Pathian a kaltak i rul hrin kan sinak bakin vailam ah a thi. Adam i sual hrin kan sinak vialte kha vailam ah a khenh chih i lam ti lo ding thlan ah a phum. Adam i sual hrinmi vialte kha Jesuh he vailam ah kan thih caah sual man thihnak timi chiatsernak le dantatnak in kan luat. Hallelujah! Zeicahtiah minung cu ngai law a nun chung lawng hi nawlbia nih a uk. A thi ahcun nawlbia nih a uk. Kha pakhat te Kalaymyo ah palik hawikom ka nei. A rum tuk i bawi si. Mawṭaw pahnih a nei. hi ka timi cu Kawlram palik lahkhah nih kan theih ko. Nan lahkhah in motor pahnih cawk khawh hi a sullam bak lo. Mataya bak si bai. Pakhat ka pe ve ka ti. A ka zoh a ka zoh le. Na ma motor si hal phung si lo chang leo na ruat hi. Palik lahkhah ka theih ko eh. Motor pahnih cawk khawh phung si lo eh. Pakhat ka pe ve. Thawng chim na kal u. Kan i ngam tuk le hawi ko kan ti cu. A ka timi cu kan nih palik cu kan rock zong ai ning deuh si ti. Pastor rock ko bai ai rem lo taktak mi si cu ti. Kanmah palik pawl lak in pa thong rum deuh ti si. Ramdang bawmhnak nan lak, Khrihfabu min in he tiah dollar nan lak, nanmah ca nan man ko ṭha nan in cin ti. Ka ding in lengmang lai ka timi te cu. A re a zeitin thla motor pahnih in nan ei khawh ka ti. A ka chimmi te cu kan nih palik cu rum a faw tuk ti. Zia ka ti. Tamu lei ah zephet a rak tam lio ah khan zephet cawktu si ti. Yephet ka zohmi hna hi minung 300 ka zoh hna i kha yaṭha lam ti bantuk lekawk in a rak ṭuan ter cu lam ti bantuk kha mah kha zephet minung 300 ka zohmi hna chungah khan leng i rian kan ṭuan ah khin yephet pakhat te thi ahcun poh bi ka ti ti. Ziah minung thi ahcun na poh khawh ka ti. Zephet ka zohmi pakhat te thi ah khin puan rang te ka khum ka ti. Hmaan hi a sir paleng in pakhat, a bawktuk in pakhat, a muilak in pakhat tiah pathum in ka thlak i asilole pali in ka thlak i Yephet minung 300 ka zohmi hna lakah minung pali an thi tiah report ka pek ti cozah. An hmanthlak he an min he bak minung pali ca ka pek ti. A thimi kha pakhat a si i cozah pali an thi tiah report ka pek caah a nungmi pathum luat khawh nak ka nei. Mah cu bak cun Zephet minung 300 lakah hin ahodah mirum fa ti hi ka theih ti nak ti. Luat na duh maw? Ka duh ti sa An nu le pa bak a chim hna le direct ma ti. Zero an ni thi ra lo thong tla cang mu. Na pa for bu ti bantuk a rummi fa lo. Mah cu mah cu ti ti cun luat ka duh ti bak cun luat bak an cu ti. Luat an cu i mah cu bak ahcun annih kha mirum fa vialte kha ko hna tikah zeitindah ka tuah hna ti cun an min ka theih ti. Zei ruangah ka ti le anmah min ning tein chuah cun a hmuh kho cu. Cucaah cun zeidah ka ti hna ti cun mawng mawng ba kha mawng miah tiah ka thlen ti. Chuah na duh ahcun na min thar na theih hau. Mawng ba na si ti lo mawng miah ti le ziah mawng ba te ti le a thi cang. Mawng ba kha a thi tiah cozah a ka pek hi na thi ka ti ti. Cucaah cun na min thar ngai theih lo maw na chuak lai lo ka ti ti. Chuah hi an duh tuk i an min thar an chiah ti. Mawng ba mawng mawng miah mawng miah mawng miah. Ruah pi ruah na tei lio ah khin ka bak ni mawng ba ka ti hawi ka cun na ṭhuat te mu ka ti ti. Na min nai thei lo ka ti ti. Mah cu bak cu ngil lo hin an min an chiah ti. Zeitik caan paoh i ka auh i an min thar an theih bak hin ka chuakter hna ti. Cucaah hmatpung thin na ngai tuah ṭhan zongah mawng miah na si cang lai tiah ka ti. Zei ruang tiah cun mawng pa kha a thi cang tiah ka ti. Mah cu a ka chim bakin kai fian tuk cu Paul nih zei ti ka minung hlun cu vailamtahnak ah Khrih he khan ci a si. Sihmanhsehlaw ka nung rih. Atu a nungmi hi keimah a si ti loin ka chungah a nungmi Khrih mi thang si. Hallelujah. Mah cu bak cun minung hi a nun chung lawnglawng nawlbia nih a uk. Sual a tuahmi pa kha a nun chung lawng nawlbia nih uk i a thi ahcun dantatnak in a luat. Adam i sual in hin kan sinak, sual man a thi ding kan sinak hi vailam tiang lawng kan uk i vailam ah Khrih he kan thih ṭi bak hin sual man thihnak in kan luat. Hallelujah! Jesuh Khrih a thawhṭhannak nun a van kan hrawmh tikah tuchun cawnnak ka chim hi Jesuh kha a nun lio ah a cawnpiak hna i lenglei ah an ra i Jesuh cu a lo i na unau hna nih ton an in duh ee an ti. Jesuh nih unau ka ngei lo a ti. Sihmanhsehlaw kei ka unau ding cu ka cawnpiaknak a ngai i keimah a ka zummi paoh hi ka unau an si lai. Hallelujah! Mah cu bak cun Jesuh nih a nun lio ah unau ka nei lo a ti i thihnak in a thawh ṭhan bak ah khan Mary Magdalene he an i tong i Mary Magdalene nih dum cawngtu a ruah i a van hngalh bak in Mary Magdalene a pom colh ko. Jesuh nih atu ka chimmi hi Johan dal 20 cang si rih kha Jesuh nih Mary ka tlai peng tuah hlah zeicahtiah atu tiang Pa sinah ka kal rih lo. Va kal law ka unau hna kha va chim hna. Hallelujah! Ka zultu ti ti lo hi. Va kal law ka unau hna kha va chim hna. Nan pa a simi ka pa. Nan Pathian a simi ka Pathian sinah ka kal lai a ti. Adam i sual hrin kan sinah a thihpi Jesuh Khrih thawhṭhannak hmun ah thlarau in hrin ṭhan kan si caah Jesuh zong Pathian fa, kannih zong Pathian fa. Hallelujah! Cucaah cun unau rual tampi lakah Jesuh cu kan upa bik a si e. Ka zo lo. Cucaah Jesuh nih misual mi Naaman kha ka unau hna ti kawh kha a ning a zak lo. Hallelujah! Hallelujah! Hi tluk misual kan si hal buin ka unau a si ti kawh a ning a zah lo ahcun Pathian fa a si ti chim hi ka ning a zak ve lo. Pathian mi thangṭhat si seh. Cucaah cun Hebru nih zei ti Pa sunparnak chungah fa tampi phakter awkah a fapa Jesuh cu harnak innak in mitling ah a sermi cu ai tlakmi hrimhrim kha a si. Mi vialte kha an sualnak a thenhpiak hna ka duh tuk cu hi si. Sualnak a thenhpiaktu Jesuh le an sualnak a thenhpiakmi hna mi tampi nih khan pa pakhat lawnglawng an nei. Hallelujah! Jesuh a pa zong Pathian. Kannih kan pa zong Pathian. Zeicah rulhrin kan sinak vailam ah a dong i thawhṭhannak ah hrin ṭhanmi kan si caah unau rual tampi lakah Jesuh cu kan upa bik a si. Pathian thangṭhat siseh. Kha kan rel zuahmah lai ca hlei nih hna. Amah nih Pathian ka unau hna sinah na kong cu ka chim lai. Ai pummi an dihlak hmaiah nangmah cu kan thangṭhat lai a ti bang khan a si. Cun Pathian cu kaa bochan tiah a ti. Pathian nih a ka pekmi ngakchia hna sinah hika ah ka um ti zongah a ti fawn. Cu ngakchia tiah a timi hna cu thi le sa in a nungmi minung an si bantukin Jesuh zong cu anmah bantuk ah a rung i cang i an sining kha ai hrawm ve. Cu bantuk in a si cu thihnak chung i nawl a ngeitu khuachia kha a thihnak thawngin a hrawhnak hnga caah thihnak an ṭih ruang i an nun chung vialte sal bantukin khua a sami hna kha a luatter hna nakhnga caah a si. Hallelujah! Amah nih ka unau hna tiah a timi cu minung thi le sa a neimi an si. Cucaah a unau hna cu sualnak in an luat khawh nakhnga ding caah le Satan nih a uk hnanak chungin ṭihphannak chungin an luat khawh nakhnga thi le sa a neimi kanmah bantukin minung thi le sa a hung i cang i vailam cung i a thihnak in Satan sual ṭhawnnak vialte a hrawh dih cang caah Satan le sual hi kanmah uktu ding ah a chia ti lo i thihnak cungah nawl neitu kan si i thihnak teitu kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu tikah Paul nih zei a ti? Sual ruangah ka taksa hi voi khat thi te hmanh seh law ka hla thar cu mah hi si lai. Maw thihnak na ṭhawnnak khoika dah um? Maw thlan na thil ti khawhnak cu khoika dah um tiah teinak hla ka sa te lai. Pathian min thangṭhat siseh. Thihnak ṭih ruang i ther le phang lengmang i a rak ummi hna kha amah a thihnak in thihnak chung cun a luatter hna ee. A bawmhmi hna cu vancungmi kha an si lo ti kha a fiang. Cathiang nih Abraham tefa kha a bawmh hna a ti. bantuk khan a bawmhmi hna cu Abraham tefa tu kha an si. Cucaah zeizong kip ah a unau hna bantuk kha a si awk hrim a si. Cu bantukin a si cu annih nih sual ngaihthiamnak an hmuh khawh nakhnga ding caah zumh awk a tlakmi le zaangfah a thiammi an tlangbawi ngan a si nakhnga caah a si. Amah hrimhrim nih khan tukforhnak le temhinnak kha a rak in cang caah tukforhnak a inmi kha a bawmh khawh hna. Pathian nih thangṭhat siseh. Amah hrimhrim nih tukforhnak le thihnak tiang kha a rak in cang caah thihnak tei in a thawh ṭhan caah thihnak nih a ukmi hna zong kha a khamh khawh hna i a bawmh khawh hna i Pathian nih thangṭhat siseh. Voikhat cu Baibal ca hi ka rel ka rel i hi tluk a sualmi hi tluk thinlung a thianghlim kho lomi Nazi pakhat te hmanh thil ṭha a ruat kho lomi Pathian nih ka fa a ka ti duh hi kai lawm tuk ee ka ti le kai lawm tuk le aho thla ka va chimh hnga bia ka ruah hnga aw ka ti le sia sang bel kha ka inn pawng mi sama amah hi ka ruah ning ka ti le ka va kal le ka pa ka ti le hawi ra lo kan tak la ka ti le si ka E ti kan kal la pha kan thu le tu zing ah Bible ca ka rel le Pathian nih biathli ka ruah le kai nuam tuk le ka chim la ka ti ka ti le zei kong na si ne tu zing ah Bible ca ka rel le hi tluk nang le kei a thur hnawm mi na si pakhat zong thil ṭha tuah kho lo mi Pathian thawng in Pathian khi ka pa kan hei ti Pathian nih le nan thur hnawm tuk ak ti siang lo tein Ka pa kan hei ti le hawi hei kan ti fai a kan cohlan ni a sunlawi hi ka theih le kai nuam tuk le cucu tuzing ah bia kan ruah mi a si ka ti le a si reng ti rua la ka ti le a kha zo a kha zo le na theih tlai tuk mana kha le piak lo na theih tlai tuk tuan tuk ah ka theih cang ti tuan tuk ah hin ka theih cang le kai nuam tuk le ti Lo ka van thlaw i ka tha pa deuh hna khin ka tum hi ka van chiah i vulei cung hmanh ah hrimtu pa man ka nei ti lo ka ti rian ka ṭuan i ka ba deuh hin ka tum ri ka van chiah ta le van lei hi ka hei zoh le ka pa ka hei ti ta. Hallelujah! Nangmah le keimah nih a thianghlim tukmi Pathian khi i purhunnak um lo tein ka pa tiah ka do i an nih ka fa kan ti. Jesuh nih misual mi hna hmanh hi ka unau hna tiah kawh an i zah lo hi a fapa Jesuh Khrih thlarau kan neih caah a si. Hallelujah! Cu tluk i a lian nganmi khamhnak cu kan co tikah zeihmanh i a rel lomi hna cu Vancungmi nih an pekmi nawlbia zeihmanh ah a rel lomi hna hmanh dan a tat hna ahcun hi tluk i a liannganmi khamhnak hi zei i a rel lomi cu kan caah caan a um ti lo ee. Kan dihlak Bawipa nih thaw kan cawm hna seh.